Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwanjumurulia Ndizi TV mkwale bene ase entunda yende entunda ya gatatu imemoroberio bwensa kiasibune kubate bimambi yaboni gotora betugusanga nomogeni oito Mofat Onderi nyakundi bekerana ase studio mambi yabono asoto kwanera amange anemono aliyarengete chisemi na wego chinchira torabetu kinya abasa kurwa sekerenge kemuika ase kerengo kende mangana kiaya babwendrete bako yatiga na boigo mangana kia bwendrete ko bakora asenchira yabene yokwegenderia ase amagimabo sangana intwetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News utera somtanda ito www.ndizitv.net ase imambia ya abono namba ita SMS 0792192834 sangana into mwanchumulia on Ndizi TV wakire buya mbia mano sana karibu sana ime Ndizi TV mambia abono. Asante sana. Aha, ase faidu mwelea Ndizi TV kuligelia ase entunda entangani tumanyango amalie tago ainingo ngayokoro anaende nkieke ko bagakora ase kira lituko. Mbia mano sana omuralia job. Litari anenya kundi ngoroko. Oyo bondelinde, ondelio nyakundi. Nyakundi bonchonga, onchongo mbeki, mbeki obosire, bosiro matara, matara onyakundi. Nyakundi isaba getutu. Nerenje. Abange bamaite buna omochokoro yunia. Yunia bondeli, ondeli onyandonge, nyandonge oisoe. Isoe okebaya. Na mama akoro kwa keruo. Oyo nyangau, nyangau kionga. Ihonje no mwewa bwaba abagirango. Eva. All right, iri byeking ma. Inge ngaye gokoro na ndinga inge koja wakara se kera litukuli yao. Seito manga. Alia Boisanga Ikobe village. Manga ward. Tutu Masaba. Ngochande nakora ama general manager ya Manga Animal Sanctuary and Heritage Resource Center. Na inde ngochande nakora society ngoja na address societal challenges una addiction ngoja to address drug and substance abuse na amangana mange ayuari in our society. Yes ere buya ke gima karibu sana imiamoro verio wensa ke anomono astora to kwanira igore mangana alengete ense yeito ya Kenya na boigo sorogongo rwagusinima yatenga aboro kyokinga kichabono nigo bale ase omutimoko omoke ose turatenga omutimoko ole onga noyobo mutinyi oyomo asitumatenga na mange okonyoranga abasae bakoba abagwetera nabo igo chimbwanchiro okonyoranga chiabere chigoswa ase abasae ase ogochuti gorego tumanyango ase okuriere kwao makonke yotenga abasae banda tugwetera singa kichabono na ende imbwa kichi babere bagwesoi tigacha kire na gotebanga ntubwate kiombe na chageti gekoro ku Youth for All Africa ekikerengete go address societal issue socio-economic challenges in our society and go create a community go foster a sense of community in our society so ekiombe kina kingo tumeka kiagera mete monto moto konyara gukora binteri so ngaruranga tigato chake. We are a team of young professionals and also some of us are recovering addicts, like myself. I'm a very grateful recovering addict. You know, Montongo recover from addiction. No matter addiction is a journey. No, ne journey. Yota taligento kubuena. Negento ko recover. You always keep clean a day at a time. Yes. Ere buya kigema askorende kwa biru kwanera anemono igoro yenga na yenga you are a recovering addict. Ngani komanyanga no abe no bosubere otumanyia umugano nga kyo chagete na boy ogabiro ikira asinga kichabono. Omurari job ngotenga nyasaye no muntu bokumya.
My recovery journey or my journey in addiction yabaire a very tough one. Kiagera nachagete koru high school totebe from primary I was a very spiritual kid. Which a high school I was okay. Bono wekera koende university nasomete Kenyatta University main campus gari Kahawa. Abua sinarenge a student leader for 3 years by the way. For the 4 years that I was there. No nachagete. And it came out of curiosity and peer influence. Asifede murelia on Dizzy TV ntu watu mugusialia na boko tema kuburukani kigusia kiengere yake. Cheta ase egento kelio tete kumanyangira lakini egenteke na ga testing akigego chikiaba. Ngakigego chagia testi. Abuno na chakirite. Bono liritore gari omwaka bweri tangani. No na chakirite rende ngaoncha gake. Omete amangana iyo konyu toteba marwa tikatende alcoholism kiagera no nero yaringe shida yani. Nerere shida yani. Amari nanagote ya recovering alcoholic. Bono ngachakanga tigango tora test yegenteke na nduma ite ngotakore go feel part of abantu gete abasaye bali muramo na barabo tubali abasaye bali muramo na barabo bono barabungo siba bali naye gwate bakaki abantu abakonganja nga one of them naye okoraki ogosiba bono stage ya addiction na bokonganja nchinem na kochi fafanua kidogo igogo ine experimental abuna cha kirete experimental stage eliyo ko ogotema otaga ekenki ene wine ene whiskey and more nona cha kirete that was in first year bono coming to the social stage elibono oteta acceptance ye group this group is doing this and it looks cool yani ngororo kanire ko be group e kogokia igobono nayo takakoba part of that group bono no goso kwarore kwa magocha instrumental stage abono naye okuamua bono konywa marwa gose gotumia amaliyo gande yo gotindia is what makes you feel nice nere okora kwa kwegubuya kwarore kwa magocha compulsive stage bono inere mbepi abono yuka to konyara gukora kende gionse otaratumia ki otaratumia egendo kelio gotumia elio amaliyo gari go abuse kwarere bono so nacha kirete first year kogenda mbaka boni gacha ko ba major problem to me it has caused me yankoreire amabe lakini rende ngo thank God nga asama bayonzi at the end of it I'm giving back my experiences asaba ntaba sana the young ones young youths abago upcoming mbesoi kiagara go gwesoi koruo ni gas yeah imatenga gobwatikana na mangana ko kwanera igoro ya marua na boigo amaliogo yogo tindia tali engana ere asura ibieka kurende mbara konyora boigo babere bakwenyora ase amarwaira abusa agotumika kwa maliogo aya inkikoranga giyo chakirira abasa bange kwa biru kwanera egetanga ninga inkelinga okogani gotema gotati okogani gotema inkinende chakirira abasa bange kwa ni gosona ni ase amaliogo yogo tindia ebintu nebinge bikogera umuntu otaka kunywa marwa kose gotumia drugs nende tigante be nga addiction tali kunywa marwa kana gotumia drugs we have very many many types of addiction chinaro konyora chebintebi chinyinge bona so kunywa marwa na bokonyora ubwate family history ya marwa your family history ya marwa lakini yeyutaringa
nege singizio ase ko kunywa marunga tora mulikire ngane nekene nga batebanga ororeri rwito kiro muntu nkunywara maru yani ekenendo kira manyinga ime nekene nga negento muntu atanyari gwetanga nga kiri kenga chinderi chikuru asense memu keseke nabongo tebanga chinderi njiro lakini rende asobogima bomete kero muntu abo atobogima bwae unere bieka as an individual igo no kwebanga nabo komanyanga nabenga totebo mwanafunzi atebenga seitondori go igusaba ingomo tete mbali ko igusaba kyagere sabu negento ko ogosomi we school kwarode kwa get in igo tinderi nchiro lakini bono no go find ways choko get out of it na inde bono another point with this total technology and modernization ntobwata a lot of ethical blind spots kanata ethical blind spots yani values chiri chakale squeeze njio chimbwa chiri chinkoro cha chimbwa chiri chinkoro chakale thank you very much njio squeeze bono konyora I love physics ningaje te physics sana ngona bongo relate to physics a blind spot ego chakero maybe ase gari yago otara kora angling yekero rekeri kyokorigeri kekiamutu kyokorigeri maega kwarra gose gari ende ngo approach go so umuntu naro kerete takoriri buya eango eri etabekiribu buya gose kero obstacle egento giachire gati ye ya light ne muntu rio ko receive light okorukwe photoreceptor ya butora egente kiabuto kiabutora bono ethical blind spots na chiro cho nabo chirego bono with this modernization and technology we have a lot of ethical blind spots kiagera boniga na toligererie TV egento tokorora nga trending videos okonyora lazima binywa bibo amatera kegorire amatera mange rero matera mange okonyora lazima babogorie whisky goro elinde elio batero kugo trendi lazima babeke chianga chitari cha maskani agotero kuna likora kora trendi igo bono ethical blind spots it's a very big issue now so mete toko tend ko blame youths baito very much nga omomroli gasareka omwesekoli gasareka lakini aebu no muiboli watemire go ikaransa no mwana gose ebikorwa gokora ngwambatana bire nabunote to mwana ogabe ogo chamara goba kosibete kwarubani omukungu asabana bale wakwana mangana makomu wakora bintu binde iga abana ngakibago kina bakumanya ebago kina bakumanya marungo nyugwa ngonyugwa kwararire igo bono nonya pornography ne nudity totebe nudity is part of pornography pornographic content no ere social media no ichire TikTok yanyo goteta konyora likes nyingi aebeke video ere etali ndonge bono roche those are the things, those are the challenges that we are going on with na inde bono bokonya abantu baita babake bako grow and to baira kiara mono noko baereza tutarekera bono ase uchiko bakonya bosiko basira tirama nyango ensemo elia yemechando yake bongo nigatia mangana guchangia ase obonywegwa bwa mariyo yogotindia nga muntu atebe ngate kurusia stress usininki naende tatukwanire nga ingane ingochire akonya kuru stress bolya marua yankurusia stress tigante benga marutari kupunguza stress iga komenta stress kiagera amarua iga ko affect the whole wheel of life yani gurudumu la maisha what makes a life
kwarori igaku affect your health igaku affect your finances igaku affect your academics igaku affect your family igaku affect your relationships igaku affect your career igaku salikire gendo igotari nakwanira maruoka addiction in general iga ego salikire gendo bono buna health nabo okonywa maru lini lyago isarike kwara and then Arsenal ngocha bale bateba lini ngo recovery lakini Arsenal go ikarita koreki itarika and by the way nabo konywa maru kosenya sore obe bali talinga mbanto bago chiera bo or something lakini me ego chaya banga mostly eco deficiency of thiamine vitamin nere obongo bogotaka or function eco thiamine bono kero ya baire in a low level ya chire se thiamine yo bongo bono mboligwa gwa kasabu ya evia bono konyoranga turi work normally eva asensemo iyo yoboche nuwo muntu that try mulikira boigo nchira kinendo koranga amali gutindi ako baga kwa affect afya y'omuntu inje bono igabuna natumikira amarwa lakini marioga yande tinda tumeka mono nende tigana kunira marioga yuande before I come back chase point yago tigato inyorenga other body parts cells chata other body parts ngori kaba chire naboko nyenyuga iga obwene mete chin cells chiri chakwete chikaruo chinyi chikakora chika build up nende chiko build up very fast lakini brain cells chiko take 7 years go build up iwobono kego to ko museli okiriria naboko ireka sana ase cell ya mo baraki korikava so brain cells njiri korikava bune chichinde na chichoka chitari korikava bune chichinde bono kero gwa affectiri already gwa affectiri nganga yange kero monta ngusire nyasole ko bomotu aye miaka 7 miaka 7 yune cell ya orto debe some few cells chiko ba worn out ya chinyi chacha you won't take for the whole brain ko kare kwerende you go take it a very long time bono ezi nywewe bingo salibiro mubere sana number 1 nende nabutai gukoragira so nende kero tari koragira nende noroche egasi ko bengo nabo kurwara ngo salibiro mubere sana okay tutigati asense meyo ayase chisemi chiao injira nero ubunywego bwa maruwa wabete boko koletero muchanda chisemi chiao anenjira kibura bo engane ntangani nabo igobe gukonera abasai bali bala sikuru bali bacha kunywa maruwa ngakiara abaga ko affect amarungu affect yari chisemi sana kero na inge university nyasaye na uchi nyasaye no muntu wo kumya tinchi etiko koenda mono nende kweba basoma lakini nimbwata abasani ba soete twa soete nabo bakaikaga bera umete gali freedom ne nyingi lakini ndende tegotebia abanafunzi n'abarigereria bali bagocha go join universities and colleges this coming semester omutinyo go chando chenga bange osana ndabando atego somutinyo yo be very cautious manyanya sae kyagera gali ondete iyo ogukorigereria mwalimu tayo okomya koromaya una high school ometo ko turusa 10 kwatebiwe embreak ya kengere ngeyo nayo ukora bunutage bunutagete bono nabo ko enyora no ekira story kocha abange bagotigera njira nimbwata abasani abange sana batara graduate nendo konyora bono muntu egendo ngere tokoroka kutwaloko okokore kwerende oko bokeke mambi whatever yo kento kai kwanywete igoro ekero mutu
bono kutoa lock no coachine ndio usibe bike urus kumbe kutoa lock yaga ku lock bono kwanya to chiete kwenda na ngerasi bono ndi na bama soma gusalikai ndi bono kwanza nayo ko drug dealer mete na bogo so ebintu bune binga konyora chibe chibese mbara otebanga nchintarasi ba esabu etegosoa intaraka nga mbara ndi babwatu kugena kero wagete eliokire na okonyora nga emontika kuigo timatinga mana nekene boli esabu tari kwenda na lioki sabu tari kwenda na nyasole pi omete amasomo negento getetegesoe asobungo boli very calm and peaceful ometoke chikumuneke mambi umekwende class that is a waste of time as more and with a very peaceful mind lakini ndengo teberia abaiboli ntokonyago ochanda abana mono kero bali school banya koiunga mubwate chisegi gete 1 2 3 osenka mole osenga ki oso konya komora magochia lakini ndende komo egerie tabina aru nende mbuya kwarode bono enya sore ego salio bongo ogo kori ebinto mete nabo kororanga bono nali na kore gente kebuya eyo ekoro kwa a cognitive bias nende a Dunning-Kruger effect eyo go kageranga ki okwe a wrong judgment a wrong assessment to put it right okwe a wrong assessment inga esabweye una nanyerigere liga nanyoriremya eye nanyoracho that is nendege komakigo kwanyoranga kwanyorere amagisi getare nsake konyora 10 lakini kwa mente sira sobongo bwanganje yebuna nanya raiga no eyo koro kwa Dunning-Kruger effect which is a cognitive bias yani kwende okwengaina kwebongo kwa ralire bono nabego chaigo bono gotumia mario gaya igao kongai torikorero muntu kero atumiete amario goyo gotindia igago feeling anabwati chinguru sana and the fact is mondota tayo nearly worked aggressively and abnormally okay kwa urukonera amange kulendenga ngiye wikero muntu bagakumanyanga mbarote banga no na malika ne likirenga drink responsibly kulendenga yigo wikero muntu manyanga bona gole naro nagendeke tigate benga drink responsibly eyo tigere chisokoro cheito kero nate ba chisokoro cheito tigatotigera abantu bali omete face nero yobogima buna eyebono ya youthship kero ole youth no go build yobogima bwabo kware bagote abako make a bright future bono igaiga no go build igaiga no go esuguma kabisa igaiga bono tutakiri kende gionzi kero okoraki kego ko ira style gete yani kego ko divert from your main goal kware bono gotaka torengere bintu binde build your nini agoko ikaga alia se bono miageri yoko retire tikatoyo roke yoko retire na boko relax igari bono rende nabo lakini rende tindi gote babantu rende banyumarwa lakini nabo mbaro maite bali tajire bono iga pension yonse bagwakanga bakoraro mama dolika kegera bono batenga bono bakulire kirendo baganite so bono bugima bwa bagachaka bya bakolirobe inense mwena ganiko gochuteri igoro tu abone ende no eshidere omete okonywa marwo na mario gayande ogwa abuse okonyu negento different no gwa abuse negento different okonyu ngore go entertainment no gwa abuse ngore okonyu paka chinzo takira okale ebintu bi ebinga nendo okonyu kwakora ebintu bitatake bona abuno basi gocha berenko ense mwende nagani otoratumanya ebimanyiriro mbere y'umuntu akomanyanga bona igana etiriri buna gwateba umuntu nare okoika
otebanga ntaranyu sabuterioswa bono you are in the compulsive stage abo bono goikiria stage eri embepi eri ogo depend on alcohol umeto muntu naro goteba ntaranyu bokuma mbogoso abo bono abo no bari in the compulsive stage stage eri enko eri yani ni ngumu kujitoa huko lakini naboko oko erusioro ase ndi no kwata bebole batengerete mambia bono mbabwata abana babairete skuru njera kwirete umwana okuruku brayo umwana omuya form 1 akamwana kaya kini ye kagate gata nga umwaka ukabere ose form 2 yatukanga obere kagosoibwa mangana n'abasani baye konyoranga sinale bakali gocha baye tiraiga baye tino ene orubago rwe skuru baso yiskuru me omwana ochakire gosiba ngaki umwibuli akoba amanyengo omwana one obeire kagoswa abusuta getume kamale gotinde nganchire nainde ngerese iswali kwa boliri nende ngende father mbuya sana abayibuli gukwana n'abana babo wekaransia abana babo buna nateba there are many types of addictions nabokonyora mwana ogo tali konyumaru tali gotumia narcotics bintu ninya sole cocaine lakini abwata addiction getembe pi ende kumusumbwa buna pornography that is a very bad type of addiction there is sex addiction lakini nenda abayibuli abange mbataiti gukwanira matter sex na abana babo eba koranga there bono yevi mangana ayuna yansoni oseki nkwira natura sabo kinanga natura murekera litanganie okunywe go kwa marwa tumanya go kira chinseme chinde sawa egwateba nchira kimwibula kumanyanga umwana ono chagiro tumeka amaru yako yo gotinde nabo iko oberi ka gutware naro kero mwana okonyora ochenjirie routine yae omuntu kabokire kosen kemambe saa 12 kwa saa 11 okora 1 2 3 nkagari ochenjirie routine none routine yo koragera omete amaruna arongo sabari chindagera gete specific no kanyara omuntu nenyama yo kanjete bono gokora to manya o sneak onyoro kabesa gete oendo sambe nyama segete nende naboko noticing aki nonye nabanta ko hang out with them nabo konyoranga bantu bali mbali baya nere igotago jakoba muya mate shide tugwate abayibuli abange mbate inga ndate kora basani bomwana kine konyoranga mwate kara basani bali pakuchanga gari nali kumanyanga mwana one nkutara na fata kweli mbuya kumanya basani babana because onye gotete kumanya chimbwa cyo mwana ogo digere chimbwa cyo musani kairo mwana ogo lazima akobise onye chimbwa cha ichirichi chimbe lazima bise ateme kabisa gwebisa igobono onye gotete kamili gomanyanga ki mwana oyo nkyago chokora ekanise yabo chote ba Friday jioni ndio tunaingia Vespers nererie a investigating ora manyo musani oye no eno musani oye kero bali skuru ari nabo kora mwakera no ene simimbu ya muri iko kumanya lazima manyo musani oye bia all right ere buja kigima ase ensemo elia kwa totone to kwanera igoro ijama lyogo yugo tintara batoswa as addiction chinde nagani komanyanga ase ensemo ngaye iga ikirete ukabote banga ase ikire bono isanire nimbwene tembe ngo chaka esabali ende yoko ene kinga na beire gingo ru ase nare ya mario yotindia buna nateba alia addiction yego salie binte bingi eko waste your finances eko waste your health eko waste your career eko waste your family eko waste your relationship ebinte bingi kwarori bono yai keretase nende na ala temiro umetege ndongere ke koro ku relapse na temiro maramange gotiga nende kwanyora kwa chire back watiga kwenda back so nagingo teba addiction kwanza no burwaire botakire ko korigirire gusana it is a disease tali monto ogwanja gwekerere point gete
no nayo gukubinkie kira kienderete nkie kengokora so na lakini bono kuruo kabisa lazima oteme ko ibintu mbiro takire ko tigana kabisa uko bi sacrifice elinde lyo ende sabali endengia bono yaikirete nkaroranga no nyenechi relationship na abantu bantu family abasani gosagire kekara muntu taiyo oranje nga no musani ugo umete amaruna bokonyu sachinde ole style gete no nyetuki ogotige unkempt oko toliko ko dress nicely toliko kwana bintu bikwagacha umete circles injire cha friends chigotaka mwakwana development mwa share ideas aibona kero kwanyoro bateba tutatoa ajelo abasani aboko nyora baende bago banzire gogotiga nende nabo gosalie gas umeta you can be very good asogo kore gas but without discipline toko gendera discipline nere go to keep growing kware nende bono ebinywe gwebi namaliogo yogotinde or addiction in general ego ko deprive of discipline kabisa totally ko ban discipline kagera na kikego ko gambira kwarore ebinde na biko ko gambira bongo imengaki boni gabuna yekire sa 6:30 iga ota mutaraje kwenda ranji koraki kenda kwa mama pima alichitageka musayemya umayo gocha kole fresh umeta na bora akage kwalire chiwe ngam mbai wezi ndimusa lakini nabo act style gete bako montamanya ngaki mondo yo na style gete okay kwa nire ayu amange kiratuka ngo umusa inoro linkagari obeire ga kunywa sike tambe kolende kubwatkana no kwana kwa bero kwana atete gutiga nkyabona takole ebintu mbiro bikoro ku triggers ebintu biri biko koronyo buna abasani nabo gutigana na abasani buna places buna wana chiba onyo kale kwenda chiba imegwara ikaranza o gutigana na ni chiba icho kwenda wange naende nabo koligi alternative ninis ogo change your routine onyo gwaka chire marogo bagwesi bikwa enda ko hang out as a bar nabo wansa ko hang out nabo wansa no emone evening job une routine yako yes okay ere buya kigima asense mwene ngo ukwanera igoro yamangana nda ndete kubwata basa kubwatekananga ne teknolojia ngo ukwanera nga rera basa babere bako baba gwesona ni namangana aliyo yo kuligiriria chi video chiria chitali chindo nge kigima mangana aliya alengete pornography inki tanga nigo chakirira basa bange gwesona mangana litangani ngego changia egento gego changia abasai weso yasamangana pornography na curiosity koba curious ngaki egente kenga kikiri koma kanyara basoire deeply mpaka answer koba affect kwarari na inde bono buna nateba society itoboni gira segete akonsana kagira everything that ekoro kana impressive to us lazima kebe ngeliki ya wodi in matters value and ethics kwarode ende buneke bungo gia Isaiah chapter 5 verse 20 gewoteba a society ya ikira sego pride itself in calling good bad and bad good kwarode bono bad go call bad good omonto dressed half naked nero go chakorokana nganero le dressed well and nudity is a pornographic nini content or material go kwana vulgar language ama tusi na kitoko enjoy na kitoko like mono correct pono lende ngakiaba sai barakole igo baka buna bible kwanza tore cheki turaranga ngaki mbintu kiaba saya very exposed to yes
ase ense mwende ngaki umwibura ramanye ng'omwana oye obeire gagotwara enaro yokurigirira eki video ekibose ebintu ebichi bichestali chingia ase mitandao buna nateba nende kale omwana bakakobise nainde enjira yokora amanye ng'omwana ogo oansire kwende in a bad way no korigirira ngaki ansire tabia ngaki ansire koba nabo konyora tabia slowly ansire ko change eba abantu abane barobun konyora bari enaro y'ebintu ebi kabisa kwanza buna sex addiction nere embesana abantu abane in adults yes. Okay. Kulinde ekero omuntu abire kwenyora ase totebenga okurigirira chi video echi nabo igamangana angabuna ensemo yayenga njera kera bagabwe gakwirwa ase enseme boso omotego yo no go avoid triggers addiction no go avoid triggers ebintu biri bigokora kwakora ki so ase kurigirira ebintu for example what a lot of idle time or idle a lot of excess time or otarigo kora kende gyonse you just engage yourself naboko enda uli sichombe na ikoli onye koleka osonye ko etauni naboko ligino ya part time job yes. Ando chinga na banga wana tuko tumoroberi bwensa kimambia bono yunelo moja my brother Wilfred Toroli wakire buja good morning to all my dad Joseph Toroli aidi mali miri bonsa kabaganiria good morning na abo iko batwali tukoligia mwalimu Elijah Ochenge St Catherine Academy Kyoge tuko ndani hadi tamati Ruth Mogere from St Catherine nere yubo igono aren imeyomoroberi obwensa kimambia bono Ruta Nyabuto embolia mosensema pamoja good morning embolia mosensema King point out abanga akondani memoroberi wensa kikiango bokione imeyomoroberi wensa kya embusturo engi yabo ntare bwa mwanja memoroberi wensa kya Victor Mondo biyenda tuned in Bismarck mokwa a protector kurwa kisige tembe Nubia nikondani with my beloved wife Sharon and my son Eugene and my daddy Teka mbaka mwisho igatebende kwa tumoroberi wensa kya ase emambi ya abono sengo te mwanju morenzi tibe mambia bono ni otwante kumulekera amange alengete enchera trabe togotolia abose gwetolia korwa ase chinaro nabo igo gokonya abasa baito ase chisemi chiabo kubwatakananga ni kokonyora chinaro chinyinge chiniko chikobatigira abange ebale ne chinga kichinko ngwasukira nibirenga byabo aso ima Rafael Obwogo chunda ndani present from Kisibonchari Vegetariana amakwane gochi ase mama Mary Bochere Motio na maesi Sister Melvin Kerubo alia ime ya Kisibo getutu masaba egetunu kia abarogi. Victor Mondo bienda listening from Nairobi West tukondani ime jomoroberio obwensa kia ase mambia bono abande tukubwate mambia bono kendo mwanchu mulundu TV niko twende tukusanga nomogeni oito Victor niyo twende tusanga nomogeni oito ase amalieta Mofata Nyakundi otumanya amanga anamono alia ngete chinchera turabe togwe tanga kurwa samangana ali abeire gakwirera abange kwenyora ase chinaro kolende engana tutaraba tukwanda senseme good morning then skirande be onara memoroberi wensa kimambia wono kolende engana yende yabere korokananga yabere komenche kana sama tukabwangoiga nabantu gwako botena korondo tima etinga enseme inkira ukwanire ngane ngakieye ngikekeri tangani kabiri ko changia abantu abange oswa ase ngane naende nchira ke yabere kwirera banta bange gotwara omuchanda sabugima bwabo mbia mono omoraria job gambling yabeire is a form of addiction naboko ba very addicted to gambling nende sali ebintu ebinge era muna nakuana addiction in general ego sali ebintu ebinge ego sali the whole will of life bono amangana ya a gambling juzi ngwa mwalimu naro gamble akengenda Dako kwa ndege lero ndege koro kwa ndege koro kwa vieta umeta vieta reads you are competing with a computer ne computer ere programmed kwa rali bono nae obongorende nabokonyora chinsa gete ndirobogo act
okorengeri kuri iguru nechinsa chinde okorengeri kuri nsi computer on full time nende budi ere programmed koros chibese computer ere programmed aviate yu erosi barosi chibese tali bakoe chibese igobono gabo. Let us get the difference very clear. Inga barabuga bari gali koros chibese bono naboko igunga omonto yomo obwire 20 million oyino omonto yomo asaba ntange 50 million kwarari bono kwenyora nga the more kwendera gochiesa addiction buna natebe kwanza ngora bono yabe naro yabe routine wanze koni ebintu ngora ekirase bono nainde ekokoletera a lot of problems buna natebe kesiki ngiarengase chitivi ne mitandao mwalimu na temete gocheza ndege lakini yeke kamuruta nyanja atareke sabari mbiamu asense moyende tutige entubwate boigo ingana erengete abantu kwa kachikadi chipuru ngakikwarira mangana buna abere affect abasa well ekento buna chi a pool abande bakonyete kuna a form of entertainment oboche na abande ebakonyete nga a source of income bono abunende no a difference nende korwera bono abakonyete kuna form of a source of income no bakonyora nga banaliri mpaka bako depend on it nende ekoleta consequences are dire okonyora once kusarasari nende nabekoleta consequences chinene yes. Okay. Kulinde ekero kwabire gukuririria abantu ababira so asenareye yoko banga babire bago chaka ko gamble nchera kiyabire go affect no ni chinka chiri chabo eku affect sana chinka kyagero konyora umuntu o developing impulsive behavior igago act aggressively kero ebintu byachire segemnege kyagera tarikira litukurabwe kwarori bono lirio gaitire oboche bono nabogocha was burukania abantu nyomba gabu wakore ebintu 1 2 3 kwanyora family yako teki yabunekire gose mwagosanire na abairi n'abasani kwarori gose kuonirie gento gete ochigo gotemera kyagera umetekero ya ikire stage gete compulsive rayani okuigunga taliayo tarachiesa chinche chiri igobone go push obongo go pushing aki akamboli kali kwagora gachio koni ya 2000 kyagera na bogo choche sonyole 10,000 ochonyo ole bimanu bibe bibere binyagaba kokoendo within no time kwanyoranga kwaliru kyagera na balio wechesa na barabungoligiwa watebanga ondeta yakorosi byasara biri elinde abega kwa chibesa ninga bwatekerenga gyokone kinga nkonyora ari chibesa godene chibesa kuri ere byake mu mwancho muri TV abo igo kwabiro koigwa amangi kolende nga mparo babiro otwara enaro yoko beka chibesa salira ende bwato gosemelinga mbabwe litkeni mokonyoranga mbabwe mbabwato gosemelinga kera ite ingikete nimbe inkobwa emilioni ya mo nimbe inkobwa chiribu 300 lakini rende ba gendrele kojia inkira ko basemi balweka netikuti mangana yoko gebet egento na basemye tigaba tigeko depend on egento batarochi just start small korae develop yourself slowly competition just compete with yourself tigato normalize go compete with our own selves nga kinarenge igoro narenge stage tiga make today mbe better ase siringi chiri komina bwa tegoro tigalera ngoraka agantu gete nyike 15 so that to enderere ngora endo konyora oko develop loko ngora oko chagwa kwacha with a lot of discipline okonyora no go tumeka chibese chikwanyorire eventually oko chakotwara okonyora oko chitumeka in a very wise manner bono
chirioko gwera iga kwa nyora kwa bwire gose milioni echi 20 ochie gurimo nabo chigogoita nabo gokora ebintu gete bitanya korokana kera tu you did not struggle you did not take time to develop a discipline itakeire yokutumeka chibesa yes all right ere buja kima kondo mwanchu Mulunzi TV abuno trach kogenda asumo timoko oromoke niyo twende sanga nere Mr. Mofata Nyakundi ogenda tumanye amange ene mono igoro echinchera abantu bero konyora ati naro au sikulinde babeire bagose migongana boko ba gogotimendo chinga Trevor kutoka Manga Nyamira niko tuned ndani na tu wate kurunga Trevor Kuruasi county area Nyamira ansemo ya Manga nto abito konyora ujumbe yao ase imambi ya abono amuntu achikanda sumu tumukoma kine nto tugirana ase entunda ya mwali nabo yogo chikokora engane na bakone kinga tuabeire tokosemera kumanyumo nchumulilia ondizite basa uskato basa konyegera Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucobusongo nigo bono yakorenteire ebintu byogutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu bwokuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byogutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito nabo igo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi ebinge batalire ime y'umucobusongo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiyemo na 50 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine byabaroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatiye binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wo soma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabo igo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatiye binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Ne, ano mwana w'icyanga cya mitumba
chire chia bana amo nabantabanere na nigo tagete guchinyora geka kiange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chireteire gisieri na monwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyomberi ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wuna butambe kurumu cy'ubusongo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge konya bari iki cyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyo levi. We love, rocky,
esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyose uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera b'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke ande karawa chine ndogwate chi machine chigokumureka chiarora ngikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo toteingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abani machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngiri goli cia mariogo itona bako gwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage Kigali otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi babwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Garnet Electronics niko bakoletere eofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibye kati ebintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchiriria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagotuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
mwanchumulilia undizi TV kwa limene ase entunda ya mwario imejo moroberio wensa kia ase tuende kusanga nere mufata onderi nyakundi oyole amomanyi bwamangana alia tonchukanene ntubuna abantu bose social scientist nabo igonkara ruale obosemia gocha asabanto bebigoli au asemambia bono twale kumulekera anemono igoro yechisemi nabo igo chinaro chirito tokoranga chabe chikurenia abantu mageka tobe tukwanira amanga anemono yabere akanyora abantu anemono kubwatekananga nechinaro enchira noene inaro yamaru yabere go affect abanda chisemi gambling yabere konyora abange nabo igo turabe tukore ntunde ya mambinga kikwabere konyora omuntu bwate narenga kiturabe tuko bakonya era tukanga Mr. Mofa tobeto kutoka ase enkeri yaito osenka y'omuntu omuigoli obere konyoranga omwanone obere otware naro yamarua obere otwara enaro yamangana arengete ogwaka korondo busugwaka oboche busutware enaro yokulilia ebintu bitali bironge njira kieye arabe kumukonya busentu buna egesa njira ketura kwetokonya bataba mbia mono sana mara ya job aseri swali elyo naende tigante benga abantu aba very addicts n'abantu batakeire ko ba taken care of buya sana lakini isiko galia abantu aba bakoba discriminated abantu aba bagutugutwa abantu aba bakorokananga they are useless in society ndego nate ba addiction no burwaire igotali barabu bagwanja igone gento bachage take yake aguswa gusu kekacha kekabanga ne ndwali asibali kwarorire so igone gento chi family babwenerete baikaransanse ba discuss na abantu aba ba find out ways umete addiction ni what root causes into normally we tokoligereria the tip of the iceberg ndoma iti root causes inchirechi ingi kiagereta omuntu oyo aganza gutumikama amarwa ingi kiagereta omuntu oyo aganza gutumika enyaso maybe angaine tugokonya sore buna whatever chisabungo igure ingi gagereta omuntu oyo aganza ko gamble abwate excess free time tabwati a source of income tabwati gasi endara akore moko muligeria kagasi getarako abe engaged kwarode igoti gatoligereringa ki addiction yeye enare ngaya chakerete ntorigerere ngomuntu no morebe bwo kumya igobono muntu tago konyeka actually tikante benga addicts and drug abusers no bale group eri abantu bale vulnerable to committing suicide there among the group of people or there are a group of people who are very very vulnerable to committing suicide. If I go develop suicidal ideations, suicidal ideations ne okorengere kolinga intete kwengenda. Oro gose nigwete ko okwa. And reasons chiko irerango omuntu ansa korengere ligo ne libona go feel more psychological stress because of discrimination, because of violence directed to them. Bena bakonyoro mwiboli inkagalia omwana agocha gatindete omwake bibago kweli koso mwana abwataka ngoko agakaoni agachigochesera chinganda o tingu chingoli kapisa o ruri kuchinyanduri o iroti nguime bono muntu uri agocha goikera ago feel disconnected with people bono konyora ngwansire ko develop suicidal ideations o ansire ko develop okorengere kolingaki nga tigabono ni bugimobo tindo chikende onde tayo ntagete omo indo irire chiane unkaiga ntaiti ono onde tayo bono parole bono igo chi familia tigato dig deep to root causes of these problems kera every problem sana abantu bakoligerera igoroga baroroyo namarwa konyama iki kekogera konyoma rwama warod
eigo bono chifamilia tigatokonyane kurende ase tokurubo igo ntubwate ase abantu bagocha amo ntubwate chikanisa ntubwate ebyombe ao na bera tokenga ase kanisa ali mwabekoranga omuchando nora nonyanga to nchira kie kanisa era bega sona negativo nabo ebyombe binda nemono asokonya abantu babwate nareye ya amarwa. Kanisa is a very integral part yogo ase recovery journey. Ni partigated very integral yani yengenjo zaidi asokorika abantu abakorika aba bono nende buna twateba recovery journey it is one day at a time yani ritukori gweta egoli abungaki dero tinkoretiki tinge involved ya seko karaki okoreke neke ase binte byama enare yuembe pone kanisa spirituality omuntu baka very spiritual amo manyenya sai you know the first step number 2 nene naboko sono fellowship groups cha fellowship eyo naboko nyora enawe yagobona yabeire kumtumikia bwana igona ende naboko nyora nga tokonyora time basoe kwaya iga basoe kwaya va help by the way omuntu kunywe kenywe guna bwati chibesa egena kege kama tutakaire kwa accept gose na bwato mukibuko ligebesa because nebanga na marwali akorosi ku ekenyoro ali akorogunga na ali changa ege kombeke ekege chai ege krabe ange siringi 300 gose 400 igona gekombe kenge ugoisana itukolimo igo twakwonera amarwari cheapest aliye kenyoro igo tali omuntu bwate bidii sana no muntu weto makima ogweto bakonyore bese achi mpaka tinde litukoliyo so abuna abantu batakeire nabo gosoa asamangana ye kanisa asamangana charity kwa konya abantu iskogari ere buya kigimanga mbawendrete koba bagosirwa ne kanisa essence mwende serikali ye county nabo iga serikali ene mbose mikyo bokuba anemono asoko ene kinga ngokonya turabanta babe konya rumu chandoyo ase serikali yetu ye county and national government natake koba urge bakonye support groups umetekera a form of addiction babwate their own support group like abantu bamarwa amalio gaya ndio gotindia babwate alcoholic anonymous narcotic anonymous groups echichire support groups echichiko bakonya ko stay clean igona babako ba support nabo bagotware project a project muna maybe ko enda remand home okoraki okwanira abana bali ko ba support ko ende binyoro ometenene nabo konyoro omuntu efisi yabolire pi one of the next thing akwenda roche waka matoboli tai kereta kwenda school waka matoboli mali ekobe no mungaki metebe when you go to Rome you just have to do what Romans do igo kwenda ali kwanyora bali mogo kore gasi na baro bali bago kwegeria gasi ngotumia bareki emete ose amalio gayo gotinda igo nae nabo kwanyora tungora gwa correct wasoiro bono onyendirio mwana oyo akonye tu mapema okangotari tade swana netina bite ige serikali na bego konya abantu wetera chincherecho yeah. All right, Erebiando Chinga Alive Kenya, watching from Manyagitinge Heritage Center. Good message. Gati abarana ko tumuro birunsa kya semambi ya abono askundu mwanchu murenze to mnatoka watabina sanga na into asenchera yemitanda na boyetera asinamba ito ere screen ya 0792928834 na boyigo ensema Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News, otera somtando ito www.ndizitv.net. Tukuchu kole ngambo ito asemambi yabono. Namanyi naga nikomanya inubune kiombe bose ayabuno muntu nyene. Nkie kwa ntatokora anemono asi okurwese yeto asabanto anemono chinchira abara bagwetanga kurwasinare chinaboyo kwe kurwasinaro chinga unechi.
Buna nate abantu bwate kiombege koro kwa Youth for All Africa. Ekikere kiombege ko address societal issues. Those are socio-economic issues. Buna addiction, drug and substance abuse, mental health issues. Ntobwate early teenage pregnancies. Boni ganto bwate program. Ere on eyo koro ku teens challenge. Ejito kora mentorship in schools. Toko kwanera abanafunzi. We have developed tools toko tumeka. Cover engage. Elinde ko make sure we have reduced suspensions. They don't involve themselves as a impulsive behaviors. To reduce iriege to koro kunga ogotige school dropouts. Nende tuwa temile kobaorokia for them to realize and exploit their potentials. Omete muntu tayo muliri. Kero muntu nabwato basemi bwaye. Ase shidego cha yaruera nga bantu mbali go exploit their capabilities and potential. Igobono ntobwate tools choko bakonya nga ko realize. Nainde tools choko ba konya ko ba successful in academics. No nige tobuna self esteem. Abantu bwate low self esteem. Mete low self esteem nige nto orengereti kere in your subconscious mind. Ingagente kenche ketimanya. Before no otarachaka already obwate biased expectation. Inganje nanya gwetani fi. You go 50 marks. You go ready no matter ngakini nkole zabwe nentuma wechigoro. Tingo ikifi. You want to bwate tools. Choko correct. Choko improve no go boost their self esteem. Ngosa bakiora bokurua gochia asabwata ni anemono asoko basi nabo yokone kinga mabeno wikirania emirime yeme yama enda tokora. Ogosaba kwane na se school administrators. Kero turatare chi school. Bose no eni nuna bomoko reach out to us. Nabatoko ena nena mbaya ito. Elinde rimuatu akera kero mobwate guiding and counseling sessions. Kero mobwate free time. Nabomogo to mania, tuacha, to engage students. So that we can see a better future. Okay, naboko ba manyinga ngakibara bawo ikera. Nabomoko moko nkera se namba ya nere 07 08 62 94 92 07 08 62 94 92. Astojo koro moroberio gwe mambia bono te tukwane osogwa tukinkwane oyo mweli gochia sumuliria Ondizi TV kitogo chigokora imambi ya bono. Inje nogo tebya abarigereria bonsi inga you can always come back from anything. You can always come back from anything. And as much as how many may play dirty, how dirty they play, always move on with a genuine heart. Yes, and pure intentions. Mbia mona swikira na imiandizi TV mambia bono ni maetenga kwa biro gosemia vange gwetera somoroberi wensake mambia bono mwanchu muri Ndizi TV ni otwabeto gusanga nere mofati nyakundi oyoromo semia bomangana yebinto bitoncho kana ina wa society bekonera mange ane mono ngakitura betoko etanga korwa asechinaro onye kora senaro encherora abe gokurwa ali ni maetenga kwa biro gosemina kwemanya na ndira mangana arabega okwagacha ase obogima abwao litarane kurukwa job maangi no yutu abatuko bwateranere kurwa simambia renge entambe nelfa oro yone kinga chibiche chiwe na malio gyabera wekera asenchira yobo ekera no nabigal nyanja mano to acho korro muro prensa kimambia bono kulindo mwanchu mwenize TV na wingo seminga genda otengera Ndizi TV atubwatemero berie menge yokogoke osemina boygo komanyia twali tukuligia nyoranga Ndizi TV na bubwansu bumuguse.
Ezi TV, obwansu bw'omuguzi.